Ég sé svo marga kallmennin í herbyggjunum. Alla breysið það. Þú ættir að vera nakin, hvað er ekki? Áttir að þetta tekið? Ég fekk ekki þetta ríðinótt. Þú skellir bara ekki að falla þessu sem þetta er. Ó, yes, sætt maður. Þú flegin bóðu, benni gay. Bæti þú til mín, þá bæti
einhver maður núna. Ef allir langar þangað sem engar langanir eru rangar, þá mætir þú til mín. Sýndi lag út af keilu og aftur tilbaka yfir út af keilunum hann út af keilunum já, aftur tilbaka aftur tilbaka þetta er bara svo sundlug hversu kalt er þetta? Þetta er svo sundlug bara þetta er bara svo sundlug nei höftu bara þetta er ískalt Óskar, bara hratt bara þess að þetta berga mannslíf það killum oh my god þetta er þetta aldrei fyrir fyrir einn, tveir og hoppa einn, tveir og þrý út fljóttur, fljóttur Ég vil, nei, ekki vera með myndavélina því að þau með ekki fatta þetta, sko. Við verum bara með símann mjög lúmskýr, ok? Hvað á ég að gera? Takk myndað því. Já, nei, bara, við verum bara kannski í þrýr. Já. Við förum. Já. Ok, við förum í þrýr og við tökum mjög lúmsk mynd af þessu og þú verður að náast þeirra snýttis. En það var hann ekki, hann ekki að vera. Nei, það var hann ekki að vera. Það var hann ekki að vera. Það var hann ekki bara þú veist, við erum ekki með þannig núna. Nei, nei. Bara þú veist, við erum ekki með þannig núna. Tölum við þess mjög fallega maður. Já, þetta er komið. Það er kíkja þá. Já, það er kíkja þá. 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 Það er kíkja Lokar henni og hrættu myndið. Okkar, það er að borra henni ekki að segja. Þú tókst það. Ég veit, mér langar ekki. Ég veit ekki hvort það er endilega að segja það en svo er nokkuðinn. Nokkuðinn. Kjöðu bara þess að. Ég getur talað eðlilega og allt það, þú ert ekki fennilokka. En það er úr að meina svona alvinnst. Óskar, svaraði síman. Halló? Það er eins og þess að vera ég að tala við núna, því að skynja bara eins og... Lóra því? Á hverju? Eins og það er að vera að tala við núna, því að skynja bara eins og það er að vera að tala við núna, því að skynja bara eins og það er að vera að tala við núna. Já? Herrið, ég fór, sko, ég var í stegjun. Og þá var sagt mér að ég ætti að stela snikast í stíklu og ég fór aftur inn og skilaði. Já, já. Nei, ég þarf ekki að fela neitt, ég er alveg saklaus. Ég var í steggjun og mér að sagt ég ætti að taka snikast í stíklu og ég fór beinustlega inn og skilaði. Kæra. Ég skilaði snikast í stíklu. Frábært. Já, ok. Ég er bara hérna í Fossvogum. Já. Hvað byrjuð býta hans?
Er það grínast þetta að steggja sko? Ég skilaði snyggi steggjum sko. Ég vildi aldrei taka þetta sko. Ég skilaði það. Nei, herðu, hérna, Haukur. Haukur. Hvað heitir Elísson hérna? Hörðurland fjör. Þetta er Hörðurland fjör. Endilega bara kíkja hérna við, ég hef ekkert að fela. Ég er bara að vera átt að gera þetta og ég skila því aftur. Það er alveg öllt, 100%. Nei, en ég var ekki hífin að þessu, en það bara verið að býða. Það skal við stemningin átti eru sem við stökkum. Og ég náttúrulega sagði við strákan að ef ég tæki þetta, það myndi ég skila aftur hlutnum. Því ég veit ekki stila. Því ég er ekki þjófur. Það er alltaf munur. Ég var ekki að laupa neitt veggið eða neitt þannig. Ég skilaði hvað þú meinar, en þú veist það sjálfur að þú ert í svona að þá skila ég hlutnum. Það er ekki að stila. Þetta var bara að klára missjónið og síðan seta. Þegar ég var hérna, ég opnaði ekki mitt fullskilinni fyrir neinu vinni mínu. Ég skilaði sníkistöku. Ég tók það ekki með mér. Er ég að fara okkur sakaskrá eitthvað út af þessu? Ég trúi því. Geti ég ekki bara farið niður enn eitthvað að tala við þá að eitthvað út af þessu? Já, komdu ekki að endur með skýrstæri. Ég ætlar að fara niður og tala við þið. Ég er ekki glæð með það, sko. Já, ok, þau bara kíkja hennar við, endilega kíkja ég bara sér fyrst, ég hef ekkert að fjöla. Já, bye bye. Já, bye bye. Löggan er að koma inn út að ég tók þetta að snikja sem sem fórstu myndaðir. Þið segir þið báðan að gera sem ég vildi að gera. Löggan? Já. Þetta hún hefði séð það, hvað verður það? Hvað er sásta myndaðið henni? Var eitthvað annar að láta þig ringja fyrir því? Já, skemmi, þetta er félagið. Þetta var heiða félagið minn að ringja þig. Kíla, þetta var lokkan þá. Ég er ekki að saga sér að það er fólkið sér. Það sagði gaur eitthvað einu. Hleyp er bara veggjum, þetta er eitthvað segir að hleypa vegg. Nei, það er brjál.